Horasma dihita saluhukna. Adorang so ta payhutihu jami taon jumulu mahita martangiang. Dame ni debatan na sumurung siyan saluhukna roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsyaon di bagasat Tuhatai Yesus. Hatani Tuhata nagabeturpu jamita minggu dihita di bagasat tikion. Tarsurat do di sada Kronika 22 ayat 14 sahatu 10 sia. Hujaha majo hata niturpuki di tonga-tongata. Laos ta payhutihu ma di bagasar rohat tabi. Songonom ma di dok. Jalaida ma di bagasan hasusa peau nasay laon. Nungahu pada dihian di joro ni Jahoba 100.000 talenta sire. Jala 1 juta talenta perak. Yang goto baga dohuk bosi dang dapat dibangun di bahen hina gudangna. Toliak kaparhau dohuk batu nungahu parade. Ikut tabemu do petusi. Akup ni macai torop akka tukang diho. Akka padat batu. Akka tukang batu dohuk tukang hau. Dohuk torop halak na pade di ulaun meragam-ragam. Tarengok tu sere, perak tu baga dohuk bosi dak kabilang agudangna. Tole hehe maho jala ulahon say donganan ni Jahoba doho. Dungi di dokko sidau masaluhut iduk ni Israel. Asa ditolongi nasida si Salomo anak nai ninnama. Da Jahoba di batamuna maddongani hamu jala mardame hamu humaliang di bahen. Ainunga pola di pasahat ibana akka isi ni tanoi tu bagasat tangaku. Jalanunga patu tanoi diadupan di Jahoba doho diadupan di bangsona. Atong padiri hamu marohamuna dohot hosamuna mangalului Jahoba di batamunai. Jala hehe mahamu laho paulihon inganan nabadia di Jahoba di batamunai. Asa masuk binua poti parpadanan ni Jahoba dohot ula-ula ni debata. Akka nabadia itu bagasan joro si paulion di goar ni Jahoba. Ima sahatna. Donga saha persyaun di bagasan Tuhata Yesus. Adong do barita ni sahalak pengusaha na padut si tutumu laulaon. Ganupari sibuk do ibana kerejo siya manugut saha tuwatari. Marparbue do tutu halu jaun nai. Berkembang do usahana, hepeng dalam gudang, jabuna martingkat, garasi ni mobil napi belga. Alai disedatiki, didok ibana matudunganna. Asik kuhilalebah, nunga hira disibenian akan ho parsita. Alai dang dame pakilala aku. Nawhadu yate, ninna. Dungi Roma dongan nai, didok ma tu ibana sambil mergait. Nadiga ko parpudi tu gereja. Hohomma ibana huhu di pahusor-husor mahatan di dongan nai. Sadar ma ibana. Pabua di hapadutunna na mangalului akan api narsitanai. Gabiso dileho betikina merminggu. Ayari minggu neipe tonggo di parar. Laho pajupang dohot akka rekan bisnisna. Yesoi libur weekend tu sada-sada inganan. Ima mabaen dang dame pakilalaanna. Atik penang jupang akan api narsitanai. Donga saha persyaun. Sipata ulu dotong masa nasongoni di perdalanan ningulut tahun. Alani padukna nakarijui manang alani sibukna na mangalului akan narikok di ngulusia pari'i gabi solaw berohana pajonokko dirina tutuhane. Diturpukon ditonahor raja daw do tu anak nasi Salomo doho tu akka iduk ni Israel. Asa padiri roha dohot hosa mangalului Jahoba di bata. Dada sekedar tona na pinasaha ni Raja Dauti. Alai laos jauh-jauh doi manang panggilan hidup doi tunasida. Songon bangso ni debata
asa masihol mangalului Jehovah. Borhak siat turpuk jami taon adong mamanang nabiga na bui putih hotta jala si auhonotta di ngulutta. Na perjolo mangalului Jehovah naing magabe prioritas di ngulutta. Ido ditonahon sidau diturpukon. Didok atong padiri hamuma rohamuna dohot osamuna mangalului Jehovah de batamunai. Didok padiri hamuma artina ikon na marsingaja do nasida mangalehor rohana lahu mangalului de bata. Dang ala na tarsur manang kebetulan rupaning. Ay molo na tarsur manang kebetulan on belum tentu naung rade rohana ro madapotot Tuhani. Bui sajodoi alani keterpaksaan warna mana kebetulan. Hiama di Sereborngin marsaka masahala ama naik tulapo. Di pangulu ma motorna dungi merdalan. HP di tengah dalan masih lau sama amatai doh situana na tong merdalapat lau tu pertanyaan. Dungi minta tolong ma situanai asa ditaruhon amatai tokin tu alamat ni pertanyaan ni. Putar balik ma amatai. Ditaruhon ma olak ni si panggang diperjabui. HP dang morok dope sia sipangi Roma peditana. Pajupang mado amatai. Laos ditugiho peditai ma amatai tu pertanyaan. Daktar juana be gabedoho maibana. Alai saliling di pertanyaan ni sai busisau ma amatai. Haruhumatok nian sidung pertanyaanon asasanga iba lautu lapo ninna rohana. Jadi atik penaung di pertanyaan dagingna alai rohana mapardo. Songonima na tersur pajupangi. Sasitonga daksian haradio ni rohana nama dohoti pertanyaan ni. Naso terjuan nabi. Donga saha persyaon di pernguluan ope gudang do nabui mangela asa medau siat Tuhani. Isarana akka dunia hiburan termasuk na bermain game. Buido sasahalak pitor semangat molo didok beta merdelani manang hiling-hiling ninna. Alai pitor hirana madi sudo dihilala molo ditugihon tu pertanyaan. Udang ma alasanna asunang doho tu pertanyaan manang tu permingguan. Dina asing adong guna taham manotop film manang mergame sampai 3 jam. Alai holat 3 minit do pena martangiang ngapit torbusi saun. Dungi rohana holongat dihepeng pe. Doho akka ulaw na pasonang roha. Juk dotong mangela sasahalak asa medeu siat Tuhani. Lalak ma dibayani nakai sudi. Gabe solaw berohana pajono kodirina tu Tuhani. Jadi meragam nabui mangelahita asa unang di hari koton mangalului debata. Molo didok mangalului debata namar lapata doi para di roha doho tikilah homar tangiang manangiho kata ni debata marminggu marsaur doho Tuhani doho udukna. Taingok ma halak narade padiri roha dohot hosana mangalului Jehovah ido na jupangan hadamiod di bagasang uluna. Alani molonaing hilalaota dame na siya debata ikon gabe prioritas ma di ngulutta padiri maroha rodi saduk ngulu mangalului debata. Napaduahon mangalului Jehovah di tonga-tongan yak hasurungan dohot hahurangan. Ditrupukon tabegido nakaning naung di parade Raja Daud akka material
nareko tu pembangunan joro ni Jehovah. Ima sere, perak, tembaga, busi, hau, batu, rap dohot aka tukang ngape nunga dipersiapon. Alai nak penang di pada de ibana akan narikot tusi takasdo diodol honibana asa jumulu suan di rohani bangsoi sihol ni roha lahu mengalului Jehovah marsaur jala mangasahon debata siani tarida do boha panidangion ni si Daud taringot turikot nina jumulu mengalului Jehovah nak piadong hasurungan nasida ima naung rade akka sumber daya tu pembangunan ni alai dang gabi jamina ni tu hadengganon ni ngulu partor dion alanima naing jumulu suan sihol ni roha mengalului Jehovah donga saha persiaon di parnguluatta sonaripe tapar hatopok dotong pabua adong do akaruas namar hasurungan marhite nauk taruli gudang akka pasu-pasu siad debata jala sejahtera nguluna alai sebalikna torok do petong akka ruas na dibagasan kesederhanaan bahkan hakurangan alai songoni pei marhite hatan itu hatta ditikion dipengok do hita sudi baik namar hasurungan manang namar hakurangan dope naing matotong suan sihol ni roha mengalului Jehovah unang ma situasional ditiki aman sentosa nguluna ringgas romar minggu HP ditiki gok paruk kilonna manang ditiki pugus dang di rohahum merminggu manang sebalikna tiki gok paruk kilonna tiki pugus ringgas romar minggu HP dung mamora gabi susanga be merminggu alai naing ma konsisten sihol ni rohai mengalului Jehovah parpesalme madok songon pakkalunguton ni ursa dia keguluan songonima nang pakkalunguton ni tordita tu debata pesalmen 42 ayat 2 lapatanna kebutuhan do namar saur duh debata di ngulutta jadi manang bohape kiada atta konsisten mahita mengalului marsaur jala mangasahod debata ay debatado mul ni hanguluan dohot hasonangatta napatuluhon si putihatta siat turpukon halak na mengalului Jehovah radema huhut suruon ni Tuhani di ayat perpudi ni turpukon didok atong padirihamu marohamuna dohot hosamuna mengalului Jehovah di batamunai jala hehe mahamu lahu paulihon inganan nabadia di Jehovah di batamunai artina parbue ni sihol ni roha mengalului Jehovah ikom maruduk may muse tuharadion mengulahon parsuruon ni Tuhani ibaratna songon halak na marsiajar duk siding teori lanjut ma tu praktek asa songoni dotong na nihatahon ni si Daud diturpukon dung dilului bangsui Jehovah dung dibegena sida hata ni debata maruduk mamose tuna mangulahon parsuruon ni Tuhani molo diturpukon ditugihon do nasida asa paulihon bagas joro ni Jehovah asa songoni manang turpukon manugihok kita sudi halak na mangalului Jehovah radi matong suruonna mangulahon hata ni Tuhani gabi pasu-pasu manguluna tu sekitarna jala gabi sulahon holong ni tu hatta Yesus Kristus donga saha porsiaon unang lupa hita yang go portibion torus do mangela jala manek ngulutta tu berbagai arah alai hata ni tu hatta maddok padirihamu marohamuna dohot hosamuna mengalului Jehovah di batamunai jadi ati adong siat tonga-tongata na merasa lemoro parsauranna do Tuhani jala jut saya tertunda martangiang ala ni paduk na mulaulaon dohot ala nyaka kesibukan na beragami manang ala nyaka arsak
dohok paru kilon na songgok di nguluna. Nuaeng, badiri mamuse roha dohok sarduk ngulum mengalului Jehovah. Arahkanlah hati dan jiwamu untuk mencari Tuhan. Ai di Tuhani do jupang hadamion. Sonang ni roha, pangurupion, dohok tujuan ni ngulu nasasit tonga. Jala dihirim Tuhani do ngulum, naik suruonna, gabi habaoran ni pasu-pasu, dohot holong ni rohana. Amin.